Kamu sedang batuk ataupun bersin. Tahukah kamu saat kamu batuk ataupun bersin terjadi pelepasan virus ataupun bakteri dari pernafasan baik melalui udara ataupun cairan dari dalam tubuh kamu yang dapat menularkan kepada orang lain. Tapi kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar di bawah ini. Saat kamu batuk ataupun bersin, jangan lupa selalu gunakan tisu ataupun sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut kamu. Buanglah tisu setelah digunakan ke tempat sampah. Jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, kamu bisa menggunakan lengan dalam baju kamu seperti ini. Kamu juga bisa menggunakan masker saat kamu dalam keadaan batuk ataupun bersin. Segeralah cuci tangan kamu di bawah air yang mengalir menggunakan sabun atau kamu bisa menggunakan antiseptik berbasis alkohol. Jangan membuang ludah ataupun dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin ini, kamu ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita.